Ripengrang rimchaksoa ia angni gitalgipa Trai TV official-ona. Kemona mingsa anga na·simango mol·molpana gita sikaenga. Na·simangni full support-ko anga na·simangoniko nangenga. Kemona angni YouTube channel-de indike ong·gen. Funny video-ba donggen, aro film-ba dongaigen, aro git-ba ring·aigen mo. Bate angni video-de funny video bang·batnaba dongane. Na·simang namnika ong·ode, angni channel-ko subscribe ka·ai. Kantirang dakgipako sikdepemingna, all-o sikdepe donsobomo. Dakode namoba namjaoba angni video upload ka·ani somoio na·simang angni gital gital video upload ka·gipako niksona man·a gita. Anga skangnin YouTube channel-de kuliachim. Dakemingna skanggipa kuligipako ara Jimbat TV official dake donachim. Anga ia gital Trai TV official dakemingna anga kuliaha. Anga na·simang sakantikon mol·mola, na·simang namnika ong·ode angni channel-ko subscribe ka·e donatpabo. Jedakode na·simangni dakchakachi angaba dal·gipa chu·gipa ong·na gita angaba man·pagen. Da·alni video-de iakosan agani, na·simang sakantikon mol·mola.